Tahukah kamu, di Kabupaten Banggai, Sulawesi Tengah, terdapat air terjun Mokokawa yang dijuluki sebagai Raja Air Terjun. Berbeda dari air terjun pada umumnya, Mokokawa memiliki aliran bertingkat yang menyebar di bebatuan alami, sehingga terlihat seperti ratusan tirai air yang mengalir bersamaan. Airnya sangat jernih dan membentuk kolam-kolam alami yang menyegarkan di setiap undakan. Dikelilingi hutan tropis yang masih asri, tempat ini menawarkan suasana tenang dan udara yang sejuk. Meski keindahannya luar biasa, air terjun Mokokawa masih tergolong hidden gem dan belum banyak diketahui wisatawan.